Кӗҫех шкул ачисен хӗллехи каникул пуҫланать. Вӗренекенсемшӗн вӑл чи савӑк вӑхӑт пулсан, аслисемшӗн вара хӗрӳ тапхӑр. Уяв кунӗсенче тӗп вырӑнта хӑрушсӑрлӑх пулмалла. Ҫак ыйтупа шкул директорӗсемпе йӗрке хуралҫисем канашлу ирттерчӗҫ. Республикӑри кашни иккӗмӗш авари ачасемпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа йӗрке хуралҫисем вӗренекенсемпе тӑтӑшах калаҫусем йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Ҫул-йӗрӗн ансат правилисене аса илтерсех тӑмалла теҫҫӗ. Хӗлле урамра тата тимлӗрех пулмалла. Уйрӑмах пӑрлак вырӑнсенче асӑрханса ҫӳремелле. Пӑр ҫине тухма юрамасть. Вӑл ҫӳхе е хулӑн пулнине куҫпа пӑхса хаклама йывӑр. Ачасемпе пӑтӑрмах килте те сиксе тухма пултарать. Хальхи вӑхӑтра компьютера тимлӗх уйӑрмалла. Ашшӗ-амӑшӗн ача мӗнле сайтсене кӗнине сӑнамалла. Компьютера сыхлакан ятарлӑ программӑсемпе усӑ курмалла. Шкулта уявсене хатӗрленнӗ вӑхӑтра хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнмалла, техника тӗрӗс-тӗкел ӗҫленине тӗрӗслемелле. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ӗнтӗ чӑнах та шкулта питӗ нумай мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Ачасем хаваслӑ, ашшӗ-амӑшсем хаваслӑ, учительсем те хаваслӑ. Ҫавах та пирӗн пӗрремӗш вӑл шкулта ачасен пурнӑҫне сыхласа лайӑх, ачасем чӗрӗ-сывӑ ҫак мероприятисене ирттерччӗр тесе тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Малтанах ӗнтӗ вӑл каждый учительсемпе, вӗренекенсемпе эпир ирттеретпӗр инструктаж. Мӗнле пирӗн ҫавӑн пек тӗрлӗ ситуацисенче хамра тытма пӗлмелле. Унтан ачасемпе те ҫавӑн пекех ирттеретпӗр. Пӗтӗм-пӗтӗмпех огнетушительсем пирӗн 32 штук вӗсем шкулта. Вӗсем вырӑнта вӗсене уже тӗрӗслесе эпир пурте ӗҫлеҫҫӗ. Мероприяти ирттернӗ чухне залра яланах пулмалла икӗ огнетушитель, алӑксем икӗ айккипе те уҫӑлмалла.